Helo, Adam I fi, a fi'n cydweithio gyda phrosiect tyfu'r dyfodol, a heddi fi eisiau canolbwyntio ar yr offer neu tŵl sydd angen arno ni i gychwyn garddio. Felly dewch gyda fi mewn i'r sied. Croeso i'r sied, neu HQ yr ardd, a braidd fi gyfadde fi'n hala lot o amser yn y sied, a mae dy fi tueddiad drwg hefyd o brynu gormod o tools. Ond dyma'r 5 tŵl pwysica dwi'n meddwl i chi wrth gychwyn garddio. Felly'n gynta, mae gyda ni'r trywel, a mae'r trywel yn ddefnyddiol ar gyfer plannu planhigion. Yn ail, mae gyda ni'r can ddŵr, ac mae'r can ddŵr yn bwysig iawn wrth roi dŵr i'r planhigion. Yn drydydd wedyn, mae gyda ni'r sisiwn tocio, a mae'r rhain yn bwysig er mwyn sicrhau bod ni'n torri'r planhigion yn gywir pan ni'n eu tocio nhw. Ac yn olaf, mae gyda fi fan hyn raca a raca gaib. Nawr, mae raca yn bwysig er mwyn sgwaru'r pridd a thrin y pridd, a mae raca gaib yn hynod ddefnyddiol ar gyfer chwynnu. Ewn ni ati nawr i ddefnyddio'r tools yn yr ardd. Felly defnyddio'r trywel, y beth pwysig i gofio yw i osod blaen y trywel wrth y pridd a gwthio lawr i greu eich twll. Sicrhewch bod chi'n gyfforddus yn defnyddio'r trywel ac wedyn defnyddiwch y trywel i wthio'r pridd yn ôl o amgylch eich planhigyn. Mae defnyddio'r sisiwn tocio hefyd yn rwydd. Daliwch y sisiwn wrth ymyl y stem a thorrwch ar ychydig o ongl er mwyn gwneud toriad glân ar y planhigyn neu'r blodyn i chi'n ei dorri. Nawr fi'n siŵr bod nifer wedi defnyddio can dŵr o'r blaen, ond un peth pwysig i gofio wrth ddefnyddio'r can dŵr yw sicrhau nad ych chi'n rhoi gormod o ddŵr yn y can i greu pwysau diangen. Mae hanner can yn rwyddach i reoli na chan cyfan. Wrth dyfrio hefyd, cofiwch ddyfrio'n gyson a chyfartal ar draws eich potiau neu blanhigion. Y raca yw un o fy hoff dŵls i'n yr ardd, ond un peth sy'n bwysig i gofio yw sicrhau bod ni ddim yn gafel ar gormodd o bridd pan ni'n ceisio sgwaru pridd o amgylch yr ardd. Gadewch i'r raca wneud y gwaith hefyd, pidwch a rhoi gormod o bwysau ar y cos yr raca ei hunan wrth sgwaru'r pridd. Felly yn ola, dyma ni'n symud at y raca gaib neu'r ho. Wy'n defnyddio'r ho ar gyfer chwynnu yn yr ardd o fewn y gwelyau llysiau. Nawr, y prif beth i gofio wrth ddefnyddio'r ho, fel y gwelwch chi fan hyn, yw i dynnu cefen y llafn ar y chwyn i ddadreiddio nhw. Gwnewch hwn ar ddiwrnod sych hefyd os allwch chi. Wel, mae jyst wedi dechrau bwrw glaw, felly wedi popo mewn i'r tŷ glas. Achos ni jyst moyn ychwanegu, os nag oes gyda chi'r tools na o gwmpas, pidwch â phoeni, achos mae modd defnyddio pethau sydd gyda ni yn y tŷ. Er enghraifft, gallwch chi ddefnyddio llwy ar gyfer plannu yn yr ardd, gallwch chi hefyd ddefnyddio fforc i chwynnu, neu hyd yn oed sison ar gyfer tocio'r planhigion. Hefyd, fel byddech chi'n cofio fi sôn yn y fideo plannu hade wythnos diwetha, mae modd ailgylchu hen botel trwy roi tyllau yn y top a defnyddio fe fel can dŵr. Wy'n gobeithio roi wrth hwnna syniad i chi o rai o'r tools allwch chi ddefnyddio yn yr ardd. Ymunwch a fi wythnos nesaf, lle byddai'n traws blannu'r hade wnaethon ni blannu wythnos diwetha. Hwyl am y tro.